Hello, good morning, family members. Sob manu ke swagat kuri ase aro happy Mother's Day to each and every one, to each and every mothers. You are so beautiful, you are so amazing. To aji la din to enika ase ki Mother's Day la nam pra ami khan ami joldi uthi kena maiki karne ekta surprise banai dibole ase. To apni khan bi sabi last tak morom pra. Aro etu sabi to ami la chokra to tala ama nakha age te sabi sob muk bi bhorta kuri kena khai loise. Hoile bi upai nai. Bacha ase, khilai dise. To apni khan morom pra video last tak sai dibi. Ami la bacha khan bi dress up kuri ase, wash up kuri ase. Sunday school jabo nimite, itu nimite. To ready kuri lobo, ready kuri kena bacha khan ke loi jabo Sunday school te, aro etu pichete maiki ke eku kiba dibole nai, hoile bi moi la, tai la favorite ki ase banai kena di dibo. To apni khan bi last tak sabi de koina janai di ase. Till then, take care and enjoy your Mother's Day. And guys, Mother's Day la din to ama ke khushi rakhibi, maiki ke khushi rakhibi. Etu hi sobse bhal ase. Chalo. Thank you, thank you. Mommy's favorite chai. Hi, baby. Thank you. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Fork, no spoon. Thank you. Fork, spoon. Spoon. Fork, fork. Happy Mother's Day. Cake. अपने papers का। Thank you. Mother's Day ase, hoile bi ki ase koile tu, etu khali tai la ase, hoile bi etu manu tu ready bi hoi jaise. Chalo, maiki para khatam kuri kena etu pichete dikhabo de. So, dikha shuru hoise sage, khatam kurise.